Бу күннэргэ Аммаҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтин фольклорга исписэлииһэ Анфиса Федорова ийэ сылыгар итиэннэ айар үлэтин 35 сылыгар аналлаах Илиим сылааһынан диэн айар үлэтин быыстапката турда. Быыстапкаҕа уран маастар дьыл түөрт кэмигэр анаабыт оҥоһуктара, иистэнэр массыыналарын кэллиэксийэтэ дьон-сэргэ болҕомтотун тарта. Бэлиэ түгэнтэн биир идэлээҕим Лия Яковлева сырдатар. Уран тарбахтаах маастар норуот тылынан уус-уран айымньытын бары жанрдарын тархатааччы, чуор куоластаах ырыаһыт, хомусчут, Саха Республикатын оһуохай үтүөлээх этээччитэ, уһуйааччы Анфиса Федорова быйыл айар үлэтин 35 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Анфиса Алексеевна айылҕаттан бэриллибит айар-тутар талааннарылларыгар кини талан ылбыт идэтэ, культура эйгэтигэр сыралаах үлэтэ күүс-көмө буолбуттар. Мин тоҕон сыттааллаах миигин манна Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр худуоһунньук быһыытынан киллэрбиттэрэ. Бэйэм худуоһунньук буолбатахпын. Мин онно 9 сыл бу сыанаҕа худуоһунньуктаабытым. Онтон дьоллоох киһибин оннук үлэлээн. Онтон опыттаран бу маннык таҕыстаҕым дии. Культура эйгэтигэр үлэлээбэтэ эмэ дьоло маннык талаан суох буолбут. Анфиса Алексеевна айар үлэтин бар дьонугар анаан хас да ырыа-тойук, хомус ансаамбылларын салайар. Ол курдук 2000 сыллаахтан оҕолорго көмүс туораахтар, дьахталларга иэйиэхсит, алыптаах дорҕоон, этно-урсун ансаамбыллар уус-уран салайааччыларынан биллэр. Хомуска дьарыктаммытым алта-сэттэ сыл буолан эрдэ буолар аската. Айас тугу да сатаабат дьоннор кэлэммит үһүс көлүөнэҕэ испииһэгинэн суруттараммыт кэлэн дьарыктанан саҕалаабыппыт. Киһи маннык кыбыстар, хайыырбат да ол оннукпут сыанаҕа тахсарга үөрэнэммит оннукпут эҥин сүтэн эрэр. Онон билин уверенно оонньуубут. Онон кырдьык махтанабыт улаханнык. Үчүгэй специалист быһыытынан сыаналыыбыт. Маастар илиим сылааһынан диэн айар быыстапкатыгар түөрт дьыл кэмин сюжеттаан туруорда. Итиэннэ иистэнэр массыыналарын коллекциятыттан, уопсайа 16 баарыттан аҕыһа тахсан дьон-сэргэ биһирэбилин ылла. Кини тун илиитигэр барыта талааннаахтык. Кини туппута барыта олох оҥоһуллан, бүтэн, оһон иһэр, сүрдээх түргэн туттуулаах-хаптыылаах, уонна оттон барыта кыраһыабай буолар, яркай буолар. Быыстапка арыллар дьоро күнүгэр уран тарбахтаах маастар бииргэ үөрэммит, үлэлии сылдьар доҕотторо, чугас дьоно эҕэрдэлээтилэр. Бу күн Анфиса Алексеевнаҕа Амма улууһун киэн туттуута диэн анал бэлиэни үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.